Hello everyone, jotono lamsogo tinini video ko talo haino hai ang blog rina ni kisa letting ita ka bun bagai tabuk se kisa mane edit kai riwi tongo tamne ke mane blog haijak tong do but hapono video upload khaina ni mane ang edit khaijagli ang ka bun bagai rina ni pogoi thangka do kaino rok nai tong di mo hingka to Simna mela sini yang ni boroma kundun mela nai to ni besok borong bang bang ya ke baksa to faikana phai saiman kana bus borok bang bang ya nai to ni rok pai thak jura tini ni blog mane tam nong no funungman ang je funungman sa nong no funung nai to tabu khangka yang matai mondir di giwa kisang grok lai tongo yang go khangkai ko matai ni futrok phalo te tam phalo ya stam rok phalo ta yang kebangma mane phali tong yang hani mane rai hinrok nungma khane video ni through to ingkai yang te kesa get di giwa ngkai kaisa program mani jaga taro mane mosama jaga rok tai yang go yang sorok jot to dogan mang no kaispano dogan kare ingya oro naiti ihi dogan mang no yang kai ko sana badam rok phali tongo gete abon poreng kai ko yang ote kebangman borok phayau kamsek mane bisi hor thururo ke amsno borok bangle do tabo tamsek hor thugya ko gabon bang amsek borok bangya kota gorong ge watermelon dok phali tongo gete yang juice nangjana kisan juice nangkajang nangani ako kisa kurok lai tong yang sakadigi kenrok paithak jora tini ni blog no nai tong di ang norok no tebo kebang mana blog funong nai ketal ke video to khaijak tong do ka hapana ang edit khaina ni seleman bage video se upload khaimali yang kenrok ani video no nai tong di no video khaini ni ba blog khaina ni berai tite ani abyan hala mas video khaisang borok bang gunai yang prestige ma phaisyo te kaise beste ai ta kalam se borok karina ati are arai ko mang su dukan taman kari kitawan ba kanya borok kom kata video hai nai je nek sabun te set mau naik coba ini apa ini amar mau naik coba jatuh naik tadi mau naik coba kamu mau naik coba ini belum cina naik ya naik deh kayaknya kok nana nanti pakai mama lebih kasih juga cuci naik deh naik coba orang naik jatuh pun naik deh naik deh hari Mama, mana ini atau patla? This artist. Curi wedding na bale. Boy thama na khagla. Ang pa basta pa mo pa.
Cái này này cái nó tam tam tỏ. Này đi. Bị đồ khai sinh ra kissa. Anh này cho này cái không bom này. Ai bên này chuyện này không bao giờ được. Nó ta cái nào mà cái nào blok khai sinh ra kissa. Abiang chun. mela mat haji harin sawo Ma, sila riya hari biri sahari chare. ko haji ko biri sa Photo bajang biri sahari chare. Kau yang hari chare biri sah. bala no harin Kol kol khai jate. Kemaya, cakap kau. ba khalna harin sawo Abi dong khai. haji khai mi ba ni no ping ping sai ne ro ma mi le ta haji ta Kolom ni hana juta kolom ni biasa. ai me ka kai ta ko mo Abi dong khai kan. ba ra con phải mở rom gì à? Em tao vào nào. Hai ka. Tabo khunga chengyang ri dogan kisa nalai tongmani ri rok mane besak mane ka hamle tongni mane angkini dogan ni ma bendo tang ni mela ori dogan ni man kisa ko different ni thaka mane change singi thaka awan bagai dogan kisa ore pore hangi thaka ka yangong ke chako mala phalmani dogan phaisingo phalai jagri dogan naya koi amse ke borokba ngoyango chajang ni dogan beton change khaibe kable mane tak teisha kotorma ke shet tangai tongta yang mela digewa Kawan bagai kisah chance engkau kata kisah berkisah mana melo fake lang na bagai halai mana paine bagai paine sa engkau sonorok naik tong di yang kesana pada melotin jirai birok kebang mana fali tong yang engkau jirai kutung selami tong go engkau kita pai kawan bagai kisah mo blok hitlang kata yang ke borinda kisi dan jirai bikosom cado fali tong go engkau apa no kisah video hitlang kan ini Kau bermani tak kita tu pilih amar orang aja video perumani kau beri jangan cepat show mungkin orang naik dong di betul cara mau ke second mela ni deh engkang jamali yang mani topan naik pas ni namo engkai orang engkai thana ni bagai gari yang gari digi naiknya bagai jeng pakai amseki borok bang kanai di borok bang nak ini usik bali ya tabo ke jeng yang kisah mani payah kai kisah gurau kana ini amseki borok bang kanai di usik bali amseki borok borok tabo so kisah orang borok mani sengma hayang show tapi cuma hapai engkai nong no video ni true tu je perumahan sa purung itong cai tong nong purung na bagai engkai norok lagi ni nai tong di ketal video engkai and subscribe khai di and like isa khai di yang ngong ke cerai besar thang sanai futla rok to fali tong am second nai to cute ngai nai borok sang dia yang onyo jaga ke borok bang kasa jai ke kom am ti mana ta ko nai je mo kai nai di ke sang tapa ka mani ro pai kha abon bagai no thana bai ke feel ka am sake borok bang khanai di bang na khnai nai di ko ushik bali pura bang na khnai sailap kare am sake borok ushik bali yang ngong kai nai di de ga shen di ge te sang
हाइमानि थ्रुयै borok bamsaka kwbangma usikbaya hingkhe ang blog kolongma khe rimaliya tamni kaino phone ba battery kwrwi hingkhe kwbangmani sanui yagolang blog naihimani ani phone battery kwrwi mani charge kwrwi current kwrwi wati phaitongmani bagwi blog rima boliya video khaijak tongo edit khaimya aboni bagwi tini kisa jora mankaba hingkhe obono blog kaisa upload khairi simano hini blog khaimani ta hingkhe ango belumno naithokjak mara kheno haifano dam kaisa aboni bagwi ang tubuli amono tona khamu sungkha khe naidi jeng yango madi khe himi tongo jeng to bai bise thane bile hingkhe aboni bagwi ani yango thangui tongta kisa osto khe hingkhe norok naidi tini ni sini blog joy sakdo hingkhe nongno jeng dakhe thano sakang kisa sajanai pai klangson ne norok pai next video manai siwan tini blog